með vélar og tæki þurfum við líka ekki að bæta við hana með tölvur að þú veist hvað þær myndu kosta mikið og... Ertu búin að gera? Já, ég setti tölvurprentara, skanna. Næs, vel gert. Við teljum að þessi áfangi er bara eitt mikilvægst áfangi sem maður tekur á í skólagöngunni sinni. Þar sem í fyrsta lagi maður lærir almennilega að vinna í hóp og sérstaklega eins og við komum úr sikkurum deildum. Þannig að ég er í verkfræði, hún er í tölunarfræði, viðskiptafræði, sálfræði. Það er ógeðslega gaman líka að sjá hvernig fólk hugsar mismunandi. Maður myndi ekki gera sér grein fyrir, við erum öll á sama aldri en samt einhver veginn hugsa við öll öðruvísi og erum öll með ógeðslega góða punkta og alltaf eitthvað gott input og alltaf flæði í hugmyndavinnu. Það er ótrúlega skemmtilegt sko og líka kennaranir. Það er ógeðslega æðislegt að það er í boði að kennaranir, það hætti að panta sér tíma hjá öllum kennurum sem er að kenna hana áfunga og þeir eru alltaf tilbúin að koma með input og ef maður er kannski eitthvað farin smá, er maður smá út á aka, það eru alltaf tilbúin að hjálpa manni og taka mann og setja mann á réttan veg og svona. Þannig að þetta er alveg æðislegt.